siam lei ka nun sung kham mang pan na ten sin lungmei bangin hong tuam khim bang hong zing. Tua genthei haksatnate hong nawk khak ciang, oh, ka sai tha pat bang nem e. Lungnopna koi om hiam? Bangin hong damsak zo ding i hiam? Tuang lam namcin zui a ka zunzun hang, leitung nopsaknate hong pia zo kei. Oh, lungkia in sawl bang vul ing. Lungnopna suahtakna hong pia thei ding ka zon lai ka, Jesu lo kuang om lo hong damsak thei. Tua Jesu bek lampi hi, nopna Pasian. Oh, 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 zai lai in hong phat den ning. Zai tha pat bang nem in ka om laitak, a itna khut tawh hong len, hong tonpih hi. Oh, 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 ka nuamna zai lai hi e. Pa, pa, pa. Pa, pa, pa. A itna khua bak in kei lam hong lak hi. A hehpihna limnuai ah hong busak hi. Oh, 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 Topa aw, hong phat den ning. Oh, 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 hong phat ning, hong phat den ning. Topa in minthanna ngah ta hen. Topa, khempeuh pia Pasian ci, Topa min phatna kilam in nei khawm ni. Topa khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honte zong. Phat un Pa, Tapa le Kha Siangtho. Sumpiamna nei ni. Van a sang bel nam in a sang pen tawh hong it den kong biak uh a nungta tawntung Pa Pasian aw, kal khat sung tawntung nong kem manin ka lungdam hi. Topa aw, nangmah i Sabbath ni siangtho sungah ko pumpi guang pai lo in ah nangmah in hong piaksa sum tawm kha teng kidong hi ung Topa. Hih sumte in a man nei sum suaksak ta in, a kizekna, kizatnate ah zong muibun sumte hong suaksak inla, a kikepnate ah zong Topa aw, patau kang megula guta buluhte tawh hong kipelhsak inla, nangmah in hong cinpih hong keppih ta in. Topa, hih sumte pen nangmah i sumte zong pha ding hi. Lungdam sumpi citpiak a kipan a tuamtuam sumpite om ding hi. Topa, nangmah in a siangtho namtui in zatsak ta in. Topa, ka ngahna uh panin ah daupaina, matut gualzawhnate hong hisak inla, hih sumte kong khiat uh ciangin supna baina hi loin ah nangma tungah lungdam sem le mi khempeuh a huh zo den a tate ka suah theih nang thupha hong pia in ci-in ka Topa Jesu min suangin sumpi le ka lungsim, ka pumpi khempeuh na khut kong muan sungah kong ap hi, Sanpa Pasian aw. Amen. Tu kik ni. Kai le, sumpite i ap khit ciangin ah, tu-in ah i hunte a ban ah pai ni in ah. Tua Lai Siangtho simna mate, hunpi Lai Siangtho simna nei ni maw? Hunpi a dingin ah Hebrew a lian 11, a neu 22. So our scripture reading, which is chosen from our speaker, is Hebrew chapter 11, verse 22. Chapter 11, verse 22. I vekpi in ah i sim ni a, a kimu na? Kimu mate, i vekpi in ah sim ni leh. Joseph a sih ding ciangin Egypt gam panin Israel mite a paikhiat nading thu le ama tungtawn a bawl nading zia a vaikhakna zong a upna hang mah ahi hi. Hebrew chapter 11, verse 22, right? Okay. Lungdam hang ei. Tu-in ah, church choir maw. At this time, I would like to ask church choir to present songs. Pai vo le guai khangnote, la a sakhak ni om kei, vekpi in ah sin tawh sin lo tawh kah to mang vo maw. Nunglam a senior te pawl zong. Leng la khawng i kineih ciang kisam saksak lo ding in ah leng zetzet nei guai. Praise your name. So I submit my life, my whole family, and my whole life into your hands. That is the story of the song. So at this time, I'd like to invite Mrs. Noni to present the word of God. Happy Sabbath, church. Happy Sabbath. God is good. All the time. And all the time. God is good. Amen, amen. I'm happy to be here once again. Tuni-in ah note tawh hi taka ka om khop kik ka lungdam mahmah hi. But today I brought some friends with me. Tuni-in ah lawm pawlkhat kong tonpih hi. So I want to tell you a small, give you some information about Africa. Tuni-in ah Africa thu mate pawlkhat tawh hong hilh nuam ing. So Africa has 54 countries. Tua Africa taihpi i theihna, Africa continent pi pen gam 54 om hi ci. Did you know that? Na thei uh na? Huh? Gam 54 a om lam na thei uh na? So we have North Africa. North Africa cihna mate Africa saklam om a. In North Africa is where you find the Arab states. Tua taka pen Arab state pi zong om hi ci North Africa maw. Morocco, Algeria, Tunisia. Morocco, Algeria, Tunisia mate min, gam min tuamtuamte om hi. They are in Africa. Tua khit ciangin ah Africa. West Africa. Nitumna lam Africa le. This is where you have Nigeria, Benin, Mali, Ivory Coast. Tua taka mate Nigeria, mate Mali, Ivory Coast na thei uh na? So Islam, Drogba's home country, right? Yes. So Islam is mainly in West Africa. Tuate pen mate West Africa lam and North Africa. Saklam a Africa te zong. And then you have East Africa. Tua khit ciangin ah nisuahna lam Africa om lai a. You have countries like Tanzania, where our sister comes from. Hi taka Tanzania te mate tua hi sanggamnu hong paina. Rwanda, where my brother comes from. Rwanda pana hong pai mate sanggampa tuate nisuahna lam. My brother here comes in between. Hi taka sanggampa pen tua a kikal a hong pai hi. It's in West, Central. Tua taka bang hiam cih leh nitumna lam om, a laizang om. But also pointing to the south. Tua khit ciangin ah a khang lam zong om hi. And for me, I'm right in Southern Africa. Kei pen hi tua Africa i khang lam pan kei ka hi hi. So for me, when I see him, when I see Brother Placid, Hi taka Brother Placid pen mate kei a dingin ah ka muh ciangin ah, I can tell he's from Rwanda. Amah pen Rwanda pan cih ka thei hi. When I see my sister in the middle from Sister Rehema, Tua ciangin ah hi a Sister Rehema pen ka muh ciangin ah, I can tell she's from Tanzania. Amah pen Tanzania pan ahih lam ka thei pah hi. And when I see my brother over there, Hi taka sanggampa pen Eric ka muh ciangin ah, I can tell he's from Congo. Amah pen Congo pan hi cih ka thei hi. But when you see us, Ahi hangin ah nong muh ciangin ah, you think we are from one country. Note in ah hong ngaihsun in, ko teng khempeuh pen gam khat panin ah nong sa ding uh hi. We even speak different languages. Kote in ah kam zong, kampau zong a tuamtuam ka zang uh hi. We come from different tribes. Tua bek tham lo in ah kote zong minam tuamtuam pan, maw, tua a namkeh tuamtuam pan om ka hi hi uh. So that's Africa for you. Tua pen Africa i pianzia, maw. So there are 50 other countries which are not here today. Hi taka ko teng bek tham lo in ah a cian lai gam 50 mate, tua tenga mite hi taka a kihel lo hi lai hi. Did you know that you can put many continents in Africa? America can fit into Africa. Tua taka bang hiam cih leh Africa taihpi ah mate America honpi khat a sungah kikoih thei hi cih na thei hiam? China can fit into Africa. Bek tham lo in ah tua Africa sungah Did you know all this? Sen gambup pen a sungah kikoih thei hi cih na thei uh hiam? Now you know something about Africa, yeah? Tua in ah Africa thu pawlkhat na thei hi. Anyway, I'm happy to be back. Tuni-in ah hih tengah hong kilang kik thei ka hih manin ah lungdam ing. I told my friends that I have other friends. Hiah lawmte kiangah bang ci hiam, lawm dang nei ing ka ci hi. Because they are all pretty new to Malaysia. Amau a dingin ah hiah Malaysia mate mi thak suak uh hi. So they say, "Sister Noni, is there another church?" Nang pawlpi dang nei ci hong gen lo na hiam ci. I said, "Yes, I've got other friends in other places." Amah bang hiam cih leh, lawm dangte ka nei hi, mun tuam pah pan hi ci hi. I said, "I go to this, I have friends at the Zomi church." Ken ka nei hi, tua in ah bang hiam cih leh Zomi church ahi hi ci, Zomi pawlpi maw. They couldn't understand. Amaute in ah telsiam lo hi. I said, "We go together." Ahi hangin ah ko kong paikhawm uh hi. Now they are here. Amaute hi takah hong om uh hi. This morning, Tu zingsang in ah, I also contacted my friend over there, my brother over there. Yes, yes. Would you please introduce yourself, brother? Oh, from which country? Nigeria. Thank you. Thank you. God bless you. So remember I said West Africa? Yeah, West Africa lam maw. Nigeria is also in West Africa. Tua Nigeria pen hua Africa i mate nitumna lam ahi hi. So now in Africa there are 54 countries. Here you have five countries. Tuni-in ah Africa mate gam 54 om lakah hi takah kote gam nga panin ah hong pai ka hi uh hi. South, West, Hi takah amah khang lam pan hi a, amah nitumna lam pan hi a. East, Nisuahna lam pan. Central, Laizang pan. And somewhere in between. Tua lo a kikal khat pan lam mate sanggampa Alex hi. Amen. Amen. Thank you. So you need to know your brothers before you get to heaven. Tuni-in ah vantung na tun ma-in ah na sanggam na meltheihte. Because when you get to heaven, we are going to be seeing each other, so we have to get used to each other here. Tua ahih manin ah vantung gam a tung leng pen ei teng pen a kimu den ding ahih manin ah tua ma-in ah ei teng a kimu khol hi hang. Okay, now you know more about Africa. But anyway, today, the message today, some of you may have heard it before. Tuni-in ah Africa thu i theih khit ciangin ah mate, i Pasian thu a lut ding hi hang. But I was thinking what to preach about when I came here. Ken ah hih tengah kong pai ding ciangin ah bang thu gen ding ka hiam ci-in ah ka ngaihsun hi. But whenever I think about you, Tuni-in ah note thute ka ngaihsut ciangin ah, you somehow remind me about the children of Israel. No teng khempeuh ka kong muh ciangin ah ka lungsim ah ka phawk pen Pasian ta Israel-te ka phawk hi. Searching for the promised land. Note in ah Pasian i kamciam gam mate a zuan lai, a zong laitak na hi uh hi. Amen. Am I right? Ahi na, ka man hiam? Amen, amen, amen. So today we are going to see bones, and we're wondering, bones, and the message is saying God's word will never fail. Tuni-in ah hih takah a lim ah i muh bangin ah guhte i mu a mate. Hih teng panin ah bang hiam cih leh Pasian kammal kip tawntung hi cih pen i kikum khawm ding hi. Our memory text today Tuni-in ah i kam ngah in ah bang hiam cih leh, Can someone translate it in your language? Hih pen ei pau in ah den a i simna. Just translate what you understand from this verse. Hih teng panin ah bang ci a, na ei pau in ah a gen thei i om na. Joseph in ah upna tawh amah a sih khit ciangin ah mate, aman bang hiam cih leh tua Israel-te kiangah mate thu pia, ama i guh tawh kisai in ah thu pia hi ci. So we are understanding from this scripture verse Hih teng panin ah, hih Lai Siangtho mun panin ah i tel dingin ah, that Joseph is giving a commandment about his bones. Amah in ah bang ci hiam cih leh ama guh tawh kisai in ah Joseph in ah thupiak nei hi. Let's share a bit of background about this story. Hih a tangthu mate pawlkhat gen ding hi hang. Why did Joseph make that commandment? Bang hangin ah Joseph in ah hih bang thupiakna nei a hiam? If we open the book of Genesis chapter 15, Piancil a lian 15 i et ciangin ah, and from verses 13 to 16, a neu 13 panin ah 16 ah i et ciangin ah, because I understand many of you are Bible scholars. Bang hiam cih leh note Lai Siangtho thu tampi na thei ding uh ka lamen hi. When you read Genesis chapter 15, verse 13 to 16, Tua takah Piancil a lian 15 a neu 13 panin ah 16 i et ciangin ah, maybe someone can read it. Hehpihna tawh khat in i sim thei dia. Piancil a lian 15, a neu 16, 13 pan 16. Tua ciangin Topa in Abraham kiangah, na suan le khakte amau leitang ahi lo munah tawlkhat sung omin, tua lai amaute sila hi ding uh a, amaute kum 400 sung kinengniam ding ahihna thu a kitel theih nading, a kitel theihna thei in, ahi zongin na a sepsak uh minamte tungah thukhenna ka tungsak ding a, tua khit ciangin neihsa tampi tawh amaute paikhia ding uh hi. Nang na hih leh nuamtakin na pu na pate kiang na zuan ding a, khan kicingin hong kivui ding hi. Khang lina ciangin hih lai munah amaute hong paikik ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Amor mite mawhna kicing nai lo hi, a ci hi. Nitumin khua a mial khit ciangin, en in, hih sate kikalah meibel khu le a kuang meivak a pai hi. Tua ni Topa in Abraham tawh thuciamna khat bawl a, na suan le khakte tungah hih leitang Egypt gam panin, Egypt gun panin a lian gunpi ahi Euphrates gun ciang dong Ken mite, Keneth mite, Kadmon mite, Hit mite, Periz mite, Rephaim mite, Amon mite, Kanaan mite, Girgash mite le Jebus mite leitang ka hong pia hi, a ci hi. Amen. Amen. I want to assume through the Holy Spirit that this is what you were saying. Kha Siangtho huhna tawh mate, tua gen pen ka telsiam hi. So when Joseph made the commandment concerning his bones, Tua bangin ah Joseph in ah ama i guh tungtang tawh kisai thu a piak ciangin ah, he was holding on to a promise that had been declared in Genesis chapter 15, verses 13 to 16. Tua takah ama i thupiakna in ah a bulphuh pen bang hiam cih leh Pasian i kamciam ahi Piancil a lian 15, a neu 13 pan ah 16 a mate, Abraham tunga Pasian kamciam pen. In these verses, God had told Abraham's family, Hih thu ah en leng Pasian in ah Abraham tunga thugen hi a, that they would remain in Egypt for about 400 years with a lot of suffering. Ahi hangin ah tua takah bang ci hiam cih leh amaute in ah Egypt ah kum 400 thuaksiatna tampi thuak in ah om ding uh hi. After which God would bring them to Canaan. Tua khit ciangin ah amaute pen Pasian in ah Canaan gamah puak kik ding hi. So this is the promise upon which Joseph was basing his declaration. Hih takah Pasian in ah amaute adingin ah mate, hih bangin ah Pasian kamciamte a kizaksakna ahi hi. I'm sure many of you, when you read the book of Hebrews, chapter 11, Hih takah mi tampi note in ah na theisiam ding uh hi. Hih Hebrew a lian 11 na sim uh ciangin ah, you often hear about the heroes of faith. Hih takah i theih dingin ah bang hiam cih leh, upna tawh kisai a mi galhangte You hear about Moses, about Sarah, about all the things that they did. Hih takah Moses te, Sarah te, ahi zongin ah mate, hihte khempeuh upna a sepnate uh a kilang hi. But when it comes to Joseph, Ahi hangin ah hih takah Joseph thu hong gen ciangin ah, we learn about the faith of Joseph based on the commandment he gave on his bones. Tua takah bang hiam cih leh, Joseph in ah ama i guh tungtang a mate, tua tak panin ah bangci thupiak hiam cih pen i sinkhia hi. We don't know much about Joseph, but all we know when the Bible speaks about Joseph's faith, it is concerning his bones. Tua takah Joseph i thu tampi i thei kei zongin ah, hih teng panin ah i theih in ah bang hiam cih leh, ama i guh tungtang a a thupiaknate i thei hi. Before today, did you know that Joseph is the only one known in the book of Hebrews for his bones? Hih takah eite in ah mate, Hebrew sungah en leng pen tua a guh tungtang thupiakna, tuate Joseph bek ahih lam i thei hiam? How many of you knew this before? Hih pen bangzah in i thei hiam? When you read Hebrews chapter 11, Tua takah Hebrew a lian 11 i sim ciangin ah, Are you with me so far? Na telsiam uh na tua kong gente? So the question is, what was so special about the commandment concerning his bones? Hi taka Christian upna mate bang hiam cih leh ama i special taka a guh tungtang a thupiaknate kilang hi. And that's why you saw the picture of the bones. Tua mah in ah kei tua a lim sungah kong la mate, guh thu ahi hi. So we also want to know about who is Joseph. Tua in ah i theih ding kisam, kua in ah Joseph hiam cih i theih. Pastor, do they know who Joseph is? Joseph pen na thei uh na? How many of you know Joseph? Joseph i thei na, kua tengin thei? Khut lam. Hands up. Okay, so let's do a quick recap on Joseph. Tua in ah Joseph i thu mate gen kik ni. So Joseph is a major character in the book of Genesis. Joseph i min pen mate, Piancil sungah hong kilang hi. Joseph is Jacob's 11th son. Joseph in ah Jacob i ta 11na hi. The first son of Rachel. Rachel i ta masa pen. The young ones will remember him because of the coat of many colors. I theih ding in ah a neu lai in ah mate puantung silh kala sunga mate tua a pa i khuisak pen i phawk ding. And some of us remember him because of his ability to interpret dreams. Tua bek tham lo in ah pawlkhat in ah amah i theih nading pen bang hiam cih leh mangkhia siampa a siamna maw. And some of us remember him because he was sold by his jealous brothers as a slave. Amah mate, i pawlkhatte i telna bang hiam cih leh amah i pianpih a sanggamte i zuakpa, sal dingah a zuakpa ci-in i tel ding hi. And some of us remember that he worked in Potiphar's house. Pawlkhat i telna bang hiam cih leh Potiphar i inn sungah na sem a. And then he went into prison. Tua khit ciangin ah thong sungah lut a. And then later on he became a chief advisor. Tua khit ciangin ah hong pusuak in ah tua tak panin ah advisor pi hong suak a. And then he was reunited with his brothers. Tua khit ciangin ah a sanggamte tawh hong kimu kik a. And then he helped his brothers because they were going through hunger. Bek tham lo in ah a sanggamte aman huh in ah mate a sanggamte kialpi panin ah aman honkhia hi. Do you remember Joseph? Tua takah Joseph i na thei uh hiam, na phawk lai? So why Joseph and his bones? Bang hang in ah Joseph le ama guhte mate bangci dan hiam cih gen ni. Let us read Genesis chapter 50, verses 24 to 26. Hi takah khat in ah hong sim kik leute maw. Piancil a lian 50, a neu 24 le 25. A lian 50, a neu 24 le sawm. Let me read and Pastor will interpret so we can move quickly. Mai le ken hong sim ning aw. And Joseph said to his brothers, 50, Genesis chapter 50, verse 24 to 26. Maybe just translate. And Joseph said to his brothers, Hih tengah 24 le 25 mate. Genesis chapter 50, I'll read. Tua ciangin Joseph in Israel tapate kiciamna bawlin, Pasian in note hong kem ding a, note in hih lai panin ka guhte na puato ding uh hi, ci hi. So if I read in English, chapter 12, verse 24, it says, "And Joseph said to his brothers, 'I die.'" Hih takah English in ah hong sim leng, hih takah Joseph in ah a sanggamte kiangah bang gen hiam cih leh, ka sih ciangin, "And God will surely visit you. Pasian in ah no kiangah hong pai pelmawh ding hi, hong hawh pelmawh ding hi. And bring you out of this land, Hih leitang panin ah note hong tonkhiatpih ding a, which he sware to Abraham, to Isaac, and to Jacob." Amah in ah i pu ahi Abraham, Isaac, Jacob i, mate, tua tungah a kiciamna bangin ah hong tonkhiatpih ding. We are talking about the time just before Joseph dies. Hihte khempeuh pen tua Joseph i sih ma in ah, mate, kamciam hong ci. So Joseph has his family around him. Joseph in ah innkuan, mate, u le nau nei a. And now he's talking to his family. Tu in ah, ahi a genna pen bang hiam cih leh a innkuan a u a naute kiangah hi. And Joseph took an oath of the children of Israel. Tua takah Joseph in ah a sanggamte kiangah kiciamsak a. Now listen to this. Hih ngai, na ngai un. In verse 25, A neu 25 bang ci hiam cih leh, Joseph says, Joseph in ah bang gen hiam cih leh, God will surely visit you. I Pasian in ah note kiangah hong hawh pelmawh ding hi. God will surely visit you. I Pasian in ah note kiangah hong hawh pelmawh ding hi. And you shall carry up my bones from now onwards. Note in ah tua ciangin ah ka guhte na puakhia ding uh hi. Remember Genesis chapter 15. Tua takah Piancil a lian 15 phawk kik in. Remember the scripture that you read, that my brother read. Dena i sanggampa i mate Lai Siangtho simna Abraham tunga kamciam. Remember, God had made a promise that they would be suffering for 400 years. Tua takah i phawk lai hiam, Pasian in ah Abraham kiangah, note in ah, na suan na khakte in ah kum 400 sung sal in ah na thuak ding hi. And now Joseph is telling them to carry his bones. Tu in ah ahih leh Joseph in ah ama i guhte puakhiat ding in ah From now on. Tu in ah. Because if you go back to verse 24, Tua takah a neu 24na i et ciangin ah, he is saying God is going to take you out of these problems. Pasian in ah hih haksatna panin ah note hong honkhia ding hi. But if you remember the promise upon which Hebrews chapter 11:22 is based upon, Tua takah phawk le te maw, Hebrew a lian 11 a neu 22na i a kamciamte a bulphuhna in ah. The commandment concerning his bones was based on the promise in the book of Genesis. Tua takah a thupiakna mate tua teng khempeuh pen hih Piancil a tua thute hi. Today, the message is God's word will never fail. Tuni in ah i thugen in ah bang hiam cih leh i Pasian i thuciamna a kammalte kip tawntung hi. So Joseph's faith is based on the fact that God made a promise. Joseph i upna in ah bang tungah kinga hiam cih leh Pasian i kamciam a piakna tungah. God made a promise that I know that you will suffer for 400 years. Pasian in ah a kamciamna bang ciam cih leh ka thei hi, note in ah kum 400 sung na thuak ding uh hi. And so Joseph is saying to his family, Tua mah bangin ah Joseph in ah ama i innkuanpihte gen a, Because I believe God will fulfill his word. Bang hang hiam cih leh kei in ah ka thei hi, Pasian in ah a kamciamte a tangtungsak ding hi. Ka sih ciangin ah, Take my bones. Ka guh la un la. And only when you are settled, Hua takah mun khat ah mate mun kip ah na tun uh ciangin ah, bury me. Tua takah ka guhte phum un. Because I believe God will settle you. Bang hang hiam cih leh note mun nuam ah Pasian in ah hong koih pelmawh ding hi cih pen ka thei hi. I hope you are with me so far, church. Tuni in ah pawlpi mite tua ka gen nopna tel ding in ah ka lamen hi. If you read again Genesis chapter 50, verses 24 to 26. Tuni in ah hih takah Lai Siangtho Piancil a lian 50 a neu 24 pan 26 i sim ciangin ah, Joseph is leaving his family in the hands of God. Joseph in ah ama innkuanpih Israel mite khempeuh pen Pasian khut sungah ap hi. Remember, we just learned that by the time Joseph died, he was a chief advisor in the government. Tua takah Joseph a sih laitakin ah amah kumpi zalianpi khat ahih lai na i phawk lai hi. But instead of leaving him with this Pharaoh and this senior person, Ahi hangin ah amah in ah a innkuanpihte zong amah ahi zongin ah tua Pharaoh mite miliante khut sungah a ki-ap ding sangin ah, he is saying to his family, God will visit you. Tua takah bang ci hiam cih leh a innkuanpihte khempeuh tungah bang ci hiam cih leh Pasian in ah note kiangah hong hawh pelmawh ding hi. How many of you are parents in here? Tuni in ah hih takah nu le pate bangzah om i hiam? How many of you are parents in here? Nu le pate bangzah khut lam sin vua le nu pa a suak khin. How many of you have children here? Nau ta a nei khin kua bangzah om? Can you be like Joseph and say to your children, God will surely visit you? Tuni in ah na tate kiangah Joseph bangin ah i Pasian in ah note kiangah hong hawh pelmawh ding hi, note hong kan pelmawh ding hi. Can you say that to your children, God will surely visit you when I die? Kei ka sih khit ciang zong pen Pasian in ah note kiangah hong hawh pelmawh ding, note tawh hong omkhawm pelmawh ding hi, na ci thei diam? Can you say that? Na ci thei diam? Two things from Joseph. Hih takah Joseph thu panin ah thu nih. What we learn from Joseph, he says, God will take you out of Egypt. Joseph tung panin ah i sin pen bang hiam cih leh, Joseph in ah bang hiam cih leh, Egypt panin ah note Topa in hong lakhia ding hi ci. And he will plant you in the promised land. Note pen hih taka kamciamna gamah note hong koih ding hi. Again, I ask you, parents, Tuni-in ah nu le pate hong can you say this to your children? Hihte khempeuh note in ah na tate kiangah na gen thei uh hiam? What are you leaving your children with? Na tate kiangah bang nusia thei ding na hi uh hiam? Bang kammal nusia thei ding na hi uh hiam? Money? Sum maw? Education? Pilna maw? Beautiful house? Ahih kei leh inn hoihte maw? A nice car? Ahih kei leh mawtaw hoihte? Joseph had all these things. Joseph in ah hihte khempeuh nei hi. But he decided to leave them in the hands of God. Ahi hangin ah amah in ah tua a tate, a innkuanpihte khempeuh pen Pasian khut sungah ap zaw hi. So every morning you wake up. Tuni-in ah zingsang simah na thawh ciangin ah. Some of us are not even here because they're at work. Hih taka te zong pen nasep tawh zong kibuai tek ding hi. Because they want to provide for their children. Bang hang hiam cih leh i tate ading na i sep kul. There is nothing wrong in doing this. Tua ahih manin ah tuate khelhna om lo hi. But the question is, Ahi hangin ah dotna khat in ah, before you die, na sih ma-in, what are we leaving our children? Na tate bang nusiat thei ding na hi hiam? God's word will never fail. Pasian kammalte kip tawntung hi. So when we look at the end of the book of Genesis, Hih taka Piancil a tawpna, mate, a tawpna lam i et ciangin ah, we find that in Genesis chapter 50, verse 26, hih taka Piancil a lian 50 a neu 26 ah bang ci hiam cih leh, Joseph dies. Joseph si a. So we find that the book of Genesis, Hih taka Piancil a i muhna bang hiam cih leh, it begins, "In the beginning there was life." Bang hiam cih leh a kipat cil in ah khuavak om hi. But the book of Genesis closes with death. Ahi hangin ah tua Piancil in ah tua pen khakcip hi. But what we must remember is that the bones of Joseph, Ahi hangin ah tuni in ah i phawk ding in ah bang hiam cih leh, Joseph i guh pen i phawk ding. There was a promise on the bones of Joseph. Tua Joseph i guh tungtang panin ah Pasian kamciam a tangtunnate phawk ding hi hang. Just like today, we must always remember the promise on the bones of Joseph. Tuni in ah eite in ah zong pen hih Joseph i guh tungtang a kamciamnate eite in ah a tawntung a phawk ding hi. And as I continue to speak, Tua guh in ah a tawntung in ah eite tungah thu hong gen a, we must continue to ask ourselves these questions. Eite in ah ei le ei zong pen hih dotna pen kidong ding hi hang. Did God fulfill his word? Pasian kammal a tangtung takpi hiam? Because Joseph has said, "When I die, Bang hang hiam cih leh Joseph in ah ka sih khit ciangin ah, carry my bones. Ka guhte pua unla. And only when you are settled, Hua mun kipna na om uh ciangin ah, you should bury me." Tua takah kei hong phum un, ka guhte phum un. And it was based on a promise. Tua pen hiah kamciamna tungtawn in ah a gen hi. In Genesis chapter 15, Tua pen Piancil a lian 15 panin ah a na gen. Verse 13 to 16. Tua takah a neu 13 panin ah 16 ah a gen. And back then, if you reread your Bibles, this is where the promise came from. Tua ahih manin ah tua kammalte Lai Siangtho sungate, mate, Pasian kammal ahi hi. So I want you to start having a picture in your mind. Tua ahih manin ah na lungsim sungah, mate, tua na ngaihsut ding ka deih in ah. If you remember the story of the children of Israel, Pasian tate ahi Israelte na ngaihsut ciangin ah. You remember the story of the children of Israel, do you? Israel tate thu i phawk lai hiam? Also, what is very unique about Joseph's request? Tua takah pen Joseph i ngetna pen lamdang tuampian mahmah hi. For our Bible scholars in here, Lai Siangtho siamte in ah, if you read the book of Deuteronomy, tua takah bang hiam cih leh Thuhilhkikna, mate, tua takah i en ciangin ah, people were buried immediately after they died. Bang hiam cih leh mite a sih khit uh ciangin ah, a sih khit phetin ah kiphum ziau hi. And if you go to the Middle East, this practice is still going on. Hih ngei in ah pen tun Middle East khawng ah zong pen kizang hi. That's why you find our Muslim brothers Tua takah Muslim unaute pen bang ci hiam cih leh, and the Jews, they bury immediately. Jews te ahi zongin ah amaute a sih khit phetin ah kiphum pah uh hi. Because they are still following the instruction in Deuteronomy. Bang hang hiam cih leh amaute in ah hih thuhilh kikna sungah mate, tua thuhilhna pen a zui ahi uh hi. Again, remember Hebrews 11 verse 22, a commandment on his bones. Hih takah i phawk kik ding Hebrew a lian 11 a neu 22 ah mate, guh tungtang ah thupiaknate phawk kik ding hi hang. So Joseph lived in the time when people were being buried immediately. Hih tengah Joseph i hun lai-ah zong pen mi a sih ciangin ah thakhat in ah kiphum hi. Because he had faith that God would answer his, he would deliver his promises. Ahi hangin ah amah in ah upna om a, Pasian in ah a mite pen honkhia kik ding hi cih pen upna kip nei hi. He gave a commandment concerning his bones. Amah in ah tua ahih manin ah a guh tawh kisai in ah thupiakna vaikhakna a nei hi. He had a desire to be buried in the promised land. Tua ama i lungkimna penpen in ah bang hiam cih leh tua kamciamna mun ahi, tua mun ah kiphum ding pen ahi hi. So because he believed, Bang hiam cih leh amah in ah um hi. He even knew that since God would deliver, Amah in ah bang hiam cih leh Pasian in ah amaute honkhia ding hi cih mate um hi. The question I have again for you, Tuni in ah dotna no a ding in ah kong nei in ah, have you taught your children enough to have faith in the God that you worship? Na tate kiangah Pasian upna a kicing na neihna ahi zongin ah na lak thei hiam? Because we are going to find that the children of Israel carried these bones for 400 years. Bang hang hiam cih leh tua Israel-te in ah kum 400 sung mate hih guh pen amaute in ah kem in ah tua pua ding hi cih pen. So the children of Israel sojourned in the wilderness. Tua mah bangin ah Israel-te in ah tua guh pua in ah mate amaute in ah gamkeu gamgua sungah tua bangin ah kantan uh hi. Remember, they went through different pharaohs. Amaute in ah tua bangin ah Pharaoh, Pharaoh i cih pen kumpi maw, tuate, tua tuamte kantan in ah. And they carried the bones. Tua takah a paina vuah Joseph i guh pen pua uh hi. Remember, even the Pharaoh who came to kill baby boys. Tua takah Pharaoh in ah mate ta pasalte a thah ding ciangin ah. Remember the temptations that they endured in Egypt. Tua takah Egypt ah mate nopsakna tuamtuamte tawh a kizeh ciangin ah zong. But Israel continued with the bones. Israel-te in ah tua bangin ah amaute in ah hih guh pen phawk in ah maw om uh hi. So these bones, in spite of all their trials, Hih guh in ah mate tua bangin ah bawlsiatna zong haksatna tuamtuam om hi mah leh, was a constant reminder that God is faithful. Tua takah bang hiam cih leh tua guh a muh sim un ah mate Pasian i kamciam, Pasian pen a tawntung in ah amah dik hi. What are your struggles today? Tuni in ah note zong pen bang tawh, What are you praying for today? buan na hi uh hiam? Bek tham lo in ah tuni in ah bang a ding in ah thu ngen na hi uh hiam? The Bible is full of more than 3,600 promises. Hih takah Lai Siangtho in ah bang hiam cih leh 3,600 val kamciam om hi. Today we are going to learn, even after 400 years, the bones of Joseph were finally laid to rest. Tuni in ah eite in ah kum 400 khit ciangin ah, mate, kum 400 khit ciangin ah Joseph i guh in ah a tawpna ah a tawlngak theihna thu i gen hi. Because God's word will never fail. Bang hang hiam cih leh i Pasian kammal kip tawntung hi. Do you believe that? Tua pen i um takpi hiam? God's word will never fail. Pasian kammal in ah a tawntung in ah tangtung hi. Like I said, Hih tengah kong gen mah bangin ah, as I continue to speak, ka thugente hong zom leng, you should continue to ask your question. Note in ah zong pen dotna zong hong zom ding hi uh teh. Did God fulfill his word? Pasian i kammal pen kei tungah a tangtung takpi hiam? Did God deliver his people out of Egypt? Pasian in ah a mite Egypt gam panin ah a honkhia takpi hiam? Let me ask you a question. Dotna khat hong dong nuam ing. If there is a fire right now, Tu laitakin ah hih tengah meikuang, meikang khat om leh, what are you going to live with? Bangci ding? What would you carry, Pastor? Right now there's a fire. Tu laitakin ah, yeah, I'll carry my wife because she's sleeping. Yeah. Huh? What would you carry? Right now there's a fire. Tu laitakin ah mate, hih bangin ah, Meikang le bang pen puakhia masa pen ding na hiam? Most of you, I think, will remember the story of Moses and the chaos that happened with Pharaoh. Hih takah thu khempeuh ah mate, Moses, Pharaoh i tungtangah. In the panic that was taking place. Hih takah haksatna a tuamtuam a tuahna teng. Let us open Exodus chapter 13. Paikhiatna a lian 13 i et ciangin ah. Verse 19. A neu 19na ah. And I will read in the interest of time. Hih takah mate, a lunglut huai mahmah om hi. So for Pharaoh is killing the boys, the baby boys. Pharaoh in ah naupangte thah, ban thah hi ci. Remember, that's when the Pharaoh, everything was just going bad. Tua takah en leute Pharaoh in ah a nasepte mate a hoih lo bekbek sem hi. In the panic, Tua takah haksatna tuamtuam lungkiatna. Pastor said he would carry his wife. Pastor in ah a zi tonpih ding ci hi. I don't know what you would carry. Some of you, Note in ah bang tonpih ding na hi uh hiam? They will carry their iPhones, their phones. Pawlkhatte in ah mate na phone hoih penpen khong mate tawi ding hi uh teh. Women will take their handbag. Ahih kei leh i handbag te tawi ding mate. But read, listen to what Exodus 13 verse 19 says. Hih takah Paikhiatna a lian 13 a neu 19 bang ci hiam? Remember the panic. Tua takah na ngaihsutna mate. And Moses took the bones of Joseph with him. Moses in ahih leh amah in ah Joseph i, mate, Joseph i guh pen amah tawh tonpih hi. So remember, they continued wherever they went. They carried the bones of Joseph. Tua takah Israel tate in ah i phawk ding thu in ah a paina peuhpeuh uh ah tua Joseph i guh pen pua uh hi. Parents, Nute pate aw, what are we teaching our children? Tuni in ah i tate bang hilh i hiam? Joseph spoke to his family concerning his bones. Joseph in ahih leh ama innkuan pen mate a guh tungtang thupiakna nei hi. He managed to transfer his faith to them. Amah in ah tua a thute khempeuh pen a innkuanpihte tungah tua bangin a pia hi. They believed that whenever we reach our destinations, we can finally lay these bones to rest. Tua manin ah a tate in ah zong pen hih pen i kamciamna mun i tun ciang bekin ah kiphum thei ding hi cih pen um uh hi. In spite of their problems, Haksatna tuamtuam a om ta zongin ah, they knew they would finally get to the promised land. Amaute in a tawpna kamciamna mun pen tung ding hi cih pen tel uh hi. So you are here in Malaysia. Tu laitakin ah nang Malaysia na om a. Sometimes dodging here and there. Pawlkhat ciang, khatvei ciangin ah lungkhamna mate buaina tuamtuamte tuak ding hi teh. Getting your visa the last minute. Na upna i zong na geelnate zong pen mate buaina om ding. In panic. Lungkhamnate om ding. And forgetting one thing. Ahi na, that God brought you here. Hih takah Pasian in ah hong paipihna hang pen, Remember, God's word will never fail. Na phawk tawntung ding Pasian i kamciam kammalte bei ngei lo hi. Let us see what happens when Moses dies. Moses i nuntakna pan ah en kik ding hiam? You remember the story of the children of Israel. Tua takah Israel Pasian tate i thu pen i phawk lai hiam? You have to picture that when the Red Sea was parted, the bones were with them. Tua takah en leute Red Sea pi zong maw, tuate zong pen guh pua kawmin ah kantan uh hi. You have to picture that in the wilderness, the bones were with them. Tua takah bang hiam cih leh amaute in ah sehnel gam keu gam kaw a kan laitakah zong pen tua guh pen pua uh hi. So when Moses died, you remember the story, he transferred power to Joshua. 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 Yeah? I phawk kei na bang hiam cih leh, Moses in ah ama sih nangawn ciang pen mawhpuakna le tua guhvai pen mate Joshua tungah ap hi. And before he died, Moses called all of them. Hih Moses in ah a sih ma in ah mate tuate pen thei khawm lo. In the presence of Joshua. Amah in ah Joshua mai-ah bang ci hiam cih leh, He reminded them that they were not going to die in the wilderness. Bang hiam cih leh, eite khempeuh pen hih bangin ah gamkeu gamngaw ah i si kei ding hi ci. So it is one generation passing to another. Tua manin ah amaute in ah khang khat panin ah khang khat ah tua thu pen a kihilh uh ahi hi. Is your faith strong enough that you are passing it on and it will be passed on and on? Ute naute, tuni-in ah na upna in ah nang bek tham lo-in ah na tate khangah hih bangin ah mate a kipia sawn thei upna na nei zo ding hiam? And many of you, you can read the story in the book of Deuteronomy. Hih takah Thuhilhkikna bu mate tua takah i sim ciangin ah. And the story of Joshua in the book of Joshua. Tua takah tua bek tham lo-in ah hiah Joshua laibu sungah i et ciangin ah zong. When you read the book of Joshua, you are going to find that Joshua carried the bones through all the battles, the battle of Jericho and all the other battles that came along. Tua takah i na phawk dingin ah bang hiam cih leh Joshua in ah mate Jericho a kidona ahi zongin ah kidona mun nangawn ah pen tua guh pen tonpih hi. Do you now understand why Joseph in the book of Hebrews is known for his bones? Tua takah tua ahih manin ah hih Hebrew sungah mate bang hangin ah Joseph i guh thu pen kilang hiam? So every trial they went through, Hih takah haksatna a tuamtuamte ahi zongin a kantan uh ciangin ah zong. Again, we ask ourselves the question, did the bones arrive? Tuni-in ah hih takah ei le ei zong pen i kingaihsut ding mate, i guhte ahi zongin ah eite in ah om hiam? Did God fulfill his word? Pasian i kammalte pen a takpi in a tangtung takpi hiam? Which is taken from Genesis chapter 13. Tua Piancil a lian 13na ah pen a tangtung takpi hiam? That God was going to settle them after 400 years. Tua zawh kum 400 khit ciangin ah amaute mun, mate mun nuam Kanaan ah a omna, a omsaknate thei hiam? So when we read Joshua chapter 24, Hih takah Joshua a lian 24, a neu 29 i sim ciangin ah. I think it's verse 29 to 32, but I will only read, I want to read verses 32. Hih takah a lian 24, a neu 29 pan a 32 hi in ah, ahi hangin ah 32na bek sim ding hi. Can someone read the English version for me? Do you have the English version? Okay, let me read it from here. This is when I see I'm getting old. I said Joshua. Joshua what? Chapter 24, verse 32. So, Hih tengah en leng maw, Joshua a lian 24, So we're now talking about Joshua, right? Hih takah Joshua i thu. Verse 32 says, you can read from 29, but I want to focus on 32. 29 pan na sim thei, ahi hangin ah tuni-in ah 32na ka sim ding hi. And the bones of Joseph, Hih takah bang hiam cih leh Joseph i guhte pen, which the children of Israel brought up out of Egypt, tua Joseph i guh Israel-te in ah Egypt gam pan a puakkhiat uh pen, were buried in Shechem. Tua Shechem ah amaute in ah a phum uh hi. The bones of Joseph arrived. Hih takah Joseph i guhte pen kamciamna gam ah tung takpi hi. After 400 years. Kum 400 khit ciangin ah tung hi. Remember what God's promise was. Tuni-in ah Pasian in ah na kamciam a piaknate phawk in. Remember, Joseph has said to his brethren before he died. Before Joseph died, he said, Joseph a sih ma-in ah bang gen hiam cih leh, And God will surely visit you. Tua takah note tungah i Pasian pen hong pai kik, hong hawh kik pelmawh ding hi. And bring you out of this land. Amah in ah note hih Egypt gam panin ah hong tonkhiatpih ding a, which he sware to Abraham, Isaac, and Jacob. Tua Abraham, Isaac, Jacob tungah a kamciamte amah in ah kicingsak ding hi. So as the bones of Joseph arrived, Tua mah bangin ah tuni-in ah tua Joseph i guhte kamciamna mun ah tung ta hi. If you read carefully your scripture, Tua takah na Lai Siangtho hoih takin na sim ciangin ah, only after every tribe Hih takah amaute i minam tuamtuamte khit ciangin ah, had found their piece of land, amaute a beh a tuamtuamte in ah mate la, gam mun tuamtuam a ngah khit uh ciangin ah, after all tribes were comfortable. Tua tribe a tuamtuam min, a beh tuamtuamte in ah nuamtaka munkip a neih uh ciangin ah, The Bible tells us Lai Siangtho in ah gen hi. Only after that had been done. Tuate khempeuh mun a kicing a Joseph in ah mate Kanaan gam a mun thak teng a, a hoih taka amau teng amau mun ding tek a hoih taka a kep a piak khit ciangin ah. 400 years later, after every tribe, Tua kum 400 khit ciangin ah tua a beh tuamtuamte in ah had found their land, tuate in ah amau mun ding tek nei a, were the bones of Joseph laid to rest. Tua Joseph in ah, Joseph i guh mate a kiphumna mun ngiat ah amaute in ah om nei hi. Remember Genesis chapter 15. Tua taka Piancil a lian 15na, verses 13 to 16. A neu 13 pan ah 16na pen phawk kik in. God made a promise Pasian in ah kamciam pia a, that they would suffer for 400 years. Amaute in ah kum 400 sung haksatnate thuak ding hi. That they would suffer for 400 years. Amaute kum 400 sung haksatnate thuak ding a, and then they would be settled in the promised land. Tua khit ciangin ah amaute in ah kamciamna gam ah mun kipin teng ding uh hi. Because Joseph had the desire to be buried in the promised land. Bang hang hiam cih leh Joseph in ah tua kamciamna mun, a mun a gam ah kiphum ding ama a lunggulhna hi. Because he knew that God's word will never fail. Bang hang hiam cih leh amah in ah Pasian i kamciamnate kip tawntung, tangtung takpi hi cih pen um hi. He asked his brothers to carry his bones. Tua manin ah amah in ah a sanggamte, a innkuanpihte kiangah a guh pua dingin ah vaikhak hi. He told them that there would be much tribulation along the way. Amah in ah bang hiam cih leh tua lai-a lampi ah zong pen haksatna tampi tuak ding hi ci gen hi. But God will deliver you. Ahi hangin ah amaute Pasian in ah honkhia ding hi. What are you asking God for? Tuni in ah Pasian kiangah bang ngen ngei na hiam? Have you given up yet? Tuni in ah nang in ah mate a kicing upnate na nei hiam? Do you have faith that God would deliver you? Pasian in ah nang pen hong honkhia taktak ding hi cih upna kip na nei hiam? In this case, God's word, and in all cases, God's word did not fail. Hih thute i et ciangin ah Pasian i kammalte in ah mawk bei thang lo in ah a takin a tangtung hi. And therefore, in Hebrews chapter 11, verse 22, Tua manin ah hih takah Hebrew a lian 11 a neu 22na. I think now you understand why the book, the story of the bones is in the Hebrews chapter 11. Tua na sim ciangin ah hih teng panin ah hih guh i tangthu pen tel ta ding hi uh teh. Before I sit down, Tuni in ah ka hun a bei ma in ah, there are seven lessons from the bones of Joseph. Hih takah Joseph i guh panin ah sinna nam sagih, mate i sin ding nam sagih om hi. Number one, A khatna bang hiam cih leh, God's word will never fail. Pasian i kammalte in a tawntung in a tangtung hi. Number two, A nihna bang hiam cih leh, true faith trusts God's promises. Upna man in ah bang hiam cih leh, Pasian i upna man i cih in ah Pasian kamciam muanna hi. So you need to trust the promise. You need to believe in the promise. Tua manin ah eite in ah Pasian i kamciam pen i muan ding hi. And have faith. Tua manin ah tua i muan pen um ding hang a. So it's not enough to know the promise. Tua a kamciam pen i theihna bek hi lo ding a. You have to believe that God will do it. Pasian in ah sem taktak ding hi cih pen um ding hi hang. I give an example. Gentehna khat hong gen. Jeremiah 29 verse 11. Jeremiah 29 a neu 11 ah bang ci hiam cih leh, It is a promise. Hihte pen Pasian kamciam hi. God says, Pasian in ah bang gen hiam? What does God say in Tua tengah bang ci? How many of you can tell me Jeremiah 29 verse 11? I know the plans that I have for you. Pasian in ah bang ci hiam cih leh, note adingin ah ka geelna ka thei hi. Can you repeat with me? I know the plan. I know the plans I have for you. Plans to prosper you. Plans to prosper you maw. Note na hauh na nopsak nading uh hi a. And to give you a good future. Note mailam hun a hoih nading ahi hi. So you are in here in Malaysia. Tua ahih manin ah hih taka Malaysia a omte khempeuh. One promise you can claim. Tuni in ah nang in ah tua Today. Pasian i kammal mate a kamciam pen bang teng ngen thei na hiam? You say, God, Tuni in ah Topa aw, I have learned Keimah in ah ka sin khin hi. that your word will never fail. Na kammalte cikmah hun ah bei ngei lo a tangtung ngiat hi ci ka thei hi. I am claiming Jeremiah 29 verse 11. Topa aw, tuni-in ah Jeremiah 29 a lian, a neu 11 ah mate, na kamciam mah bangin ah. Because what you did for Joseph, Joseph tungah na nasepna mah bangin ah, you can do for me. Tuni-in ah kei tungah zong sem in. In Jeremiah 29 verse 11. Jeremiah a lian 29 a neu 11 ah. You are saying, Topa na gen ve. You know the plans you have for me. Kei a dingin ah nong gelsaknate na thei hi na ci hi. Plans to give me hope. Kei a dingin ah lametnate and a good future. Mailam hun a hoihte nong gelsak hi. So I know Tua manin ah ka thei hi. that these problems I'm going through, Tuni-in ah hih ka haksatnate pen ka kantan ding a, they shall come to pass. Hihte khempeuh hong bei ding a. Amen. Amen. This is how you should pray. Tua pen na thungetna dan ding hi. God's word will never fail. Pasian kammal in ah cikmah hun in ah maw, bei ngei lo a tangtung takpi hi. Lesson number 3. Sinna number thumna bang hiam? God's promises are never delayed. Pasian i kamciamte cikmah hun in ah zekai ngei lo hi. You see, Joseph Joseph i nuntakna said to his family, tua a innkuanpihte kiangah bang gen hiam cih leh, "Carry up my bones. Ka guh pua un. And when you are settled, note in ah mun kip ah na om uh ciangin ah, you can bury me." Tua kamciamna maw, Kanaan gam ah note in ah kei nong You see, there are two sides to this promise. Hih takah nam nih maw kamciam om hi. Joseph knew the scripture. Bang hiam cih leh Joseph in ah hih Pasian kamciam Lai Siangtho thu thei hi. His dream or his wish was fulfilled long after he died. Tua ama i ngaihsutna le ama i utna pen mate sawtpi khit ciangin ah tangtung pan hi. So his faith was knowing that he would finally be buried in the promised land. Tua a upna in ah bang hiam cih leh a theihna panin ah a upna in ah bang hiam cih leh amah pen hih tengah si mah leh tawlkhat khit ciangin ah kamciamna ah amah kiphum ding hi cih pen thei hi. You and me are like Joseph's family. Tuni-in ah nang le kei pen Joseph i innkuanpihte bang i hi hi. We are carrying these bones by faith. Tua guh pen eite in ah upna tawh eite in ah a pua i hi hi. Because Joseph, our brother, believed. Joseph i u, i sanggampa in ah tua um ahih manin ah. And some of us, we believe because we see what God can do for others. Lawmte pawlkhat in ah eite in ah um hi hang. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah midangte adingin ah bawl khin ahih manin ah. And that's okay. Tua zong hi mah hi. So you and me are like his family. Nang le kei zong pen tua bangmah in ah eite zong Pasian, So we are carrying these bones. Eite innkuan in ah eite in zong tua Joseph i guh pen a pua hi hang. Because Christ Jesus died for each one of us. Bang hang hiam cih leh Jesu Khrist in ah eite kiangah hong gen a. Just as there are many people in here. Hih takah eite khempeuh bangmah in ah. We are each carrying our bones. Eite in ah i guh i pua tek hi. God will deliver you. Pasian in ah note hong honkhia pelmawh ding hi. In his time. A hun takin ah Pasian in ah eite hong honkhia ding hi. But he will deliver you. Amah in ah eite hong honkhia ding hi, hong pikhia ding hi. Lesson number 4. Sinna lina bang hiam cih leh. True faith waits upon the Lord. Upna man taktak in ah Pasian tungah, Pasian ngak hi. You must be patient. Tuni-in ah na thuak zawh ding kisam hi. Pray and wait. Thu ngen inla ngak in. Pray and wait. Thu ngen inla ngak in. True faith lives the pilgrim lifestyle. Upna man taktak in ah bang hiam cih leh amah in ah gam sungah mate, hi gamgeu ah a pai tawh kibang hi. Remember the children of Israel. Israel-te phawk in. They were in the wilderness. Amaute in ah gamkeu gamgaw ah pai uh a. Sometimes they lost their faith. Amau khat veivei ciangin ah a upnate uh zong khiam mai. Sometimes they got disgruntled. Bek tham lo in ah amaute in ah a lungkia cip in ah tua banga om hun zong om. Sometimes things were difficult. Na haksatna tampite phukha in ah. If I ask you today, Tuni-in ah note zong hong dong leng. You will each tell me things are difficult. Note na zong haksatna, na haksatna tampi tak na gen ding uh, na thei ding uh hi. But never give up. Ahi hangin ah lungkia kei un. I remember the last time I came here. Tua ni in ah i nunga kong pai ka phawk lai hi. I was telling you a story of sitting in business class but crying all the way. You remember? Tua takah bang hiam cih leh kei pen business class ah maw, vanleng ka tuang a, You remember? Tua takah lampi ah maw, ka kap tawntung hi. But God delivered me. Ahi hangin ah Topa in ah kei hong ompih in ah hong honkhia hi. So it's not about how much money you have. Tuni in ah sum bangzah nei na hiam cih thu hi lo hi. It's not about working for the UN. UN a ding in ah nasepna thu hi lo hi. As long as you are on this side of life, Note in ah hih takah mah nuntakna na neih sung tengin ah, there shall be trials and tribulation. Buaina, haksatna, ze-etna ahi zongin ah na a om tawntung ding hi. True faith lives a pilgrim lifestyle. Ahi hangin ah upna man taktak ahi a leh Israel-te mah bangin ah mate, tua haksatna khempeuh kantan ding hi. A true believer cherishes the blessed hope. Pasian thu um taktakte in ah bang hiam cih leh amaute in ah lametna nei uh hi ci. You must have hope. Tuni in ah tua lametna na nei hiam? That God will deliver you. Pasian in ah nang pen hong honkhia, hong pikhia ding hi cih lametna na nei hiam? Joseph on his deathbed. Joseph pen a si ding lupna tunga a om pen. Imagine on your deathbed, the last thing you do. Tuni in ah nang pen a si dingin ah lupna tunga om leteh maw, tua na deihna a tawpna bang hi ding hiam? He made a declaration. Tua tak panin ah bang genkhia hiam cih leh, Carry up my bones. Joseph in ah a sih kuan ciangin ah bang ci hiam cih leh, ka guhte pua un. And when you are in the promised land, Note in ah kamciamna gam na tun uh ciangin ah, bury me. Tua takah hong phum un. Because he had hope. Bang hang hiam cih leh amah in ah tua lametna nei hi. Never give up. Lungkia kei un. As I close, A tawpna, I want you to put up your hand if you say yes or no. Tuni in ah kong dotna pen mate, a man hiam, man lo hiam, tua na khut lapna tawh hong dawng un. Did the bones of Joseph arrive? A tawpna ah Joseph i, mate, Joseph i guh pen a tung takpi hiam? Did the bones of Joseph arrive? A tung takpi na? Did God honor his word? Tua leh, tua takah Pasian in a kammal pen, mate, a tangtungsak takpi hiam? Did God honor his word? Pasian in ama i kamciam pen a zahtak hiam? After how many years? Bang kum bangzah khit ciang? Huh? 400 years. Kum 400 khit ciang hi mawk ahi ve maw? What are you leaving your family? Tuni in ah na innkuanpihte adingin ah bang nusiat theih ding na hiam? Joseph left his family in the hands of the Lord. Joseph in ahih leh a innkuanpih a unaute khempeuh Pasian khut sungah nusia hi. So finally, A tawpna bang? The message of the dead bones of Joseph. Joseph i a guhte panin ah eite thu hong khak in ah bang hiam cih leh, is still relevant to us 3,000 years later. Tua in ah bang hiam cih leh kum 3,000 khit ciangin ah eite adingin ah man nei lai hi. Because God's word will never fail. Bang hang hiam cih leh Pasian i kammal in ah kip tawntung hi. You can trust God's word. Tuni in ah Pasian kammal um in, muang in. God says, "I'm not a man that I should lie." Pasian in ah bang hiam cih leh kei pen zuau gen dingin ah mihing ka hi kei hi. I'm here to say to you, Tuni in ah note kiangah kong gen in ah, God will deliver you. Note khempeuh Pasian in ah hong honkhia ding hi, hong pikhia ding hi. God will settle you. Note mun nuam ah Pasian in ah hong om, hong tuahkhia takpi ding hi. Amen. And remember, Phawk in. He is preparing you Note adingin ah bawlkholh nei a, for your eternal home. Note a tawntung, a tawntung mun ding zong aman in ah hong kelsak hi. Remember, you must have faith. Ahi hangin ah tuni in ah na phawk dingin ah tua adingin ah upna nei in. You must have hope. Lametna nei in. And you must trust Um in, muang in. that his word will never fail. Pasian i kammal in ah kip tawntung, kip tawntung hi. I want you to declare today Tuni in ah note kiangah kong gen nop pen in ah, the faith of Joseph. Joseph i upna. you need to also say to someone. Tuni-in ah nang in ah zong midangte kiangah na gen ding in ah. With confidence like Joseph did. Joseph in ah, mate, muanna, kimuanna tak tawh a thugen mah bangin ah. Carry up my bones. Note in ah zong bangci, Joseph in ah bangci, ka guhte pua un la. God's word Pasian kammal hi. will never fail. Pasian kammal in ah kip tawntung hi. Amen. Amen. Thank you. Thank you so much. I think that the message is not only for my church members, it is especially for me and my wife. So, thank you so much. Lungdam ei mate, ute naute, tuni-in ah sianu i gen mate, a tangpi in ah en leng. Joseph in ah ama guh mate, a guh pen a sih ding ciangin ah bang ci hiam cih leh, tua ma kum 100 a hiam khat ah a pu Abraham tungah a kamciam pen phawk lai ahi ve. Tua ahih manin ah hih Egypt gam a ka sih hangin ah hih pen i Israel-te ei mun ding hi lo hi. Tua ahih manin ah hun khat ciangin ah hih tak panin ah paikhia ding hi uh teh, na paikhiat uh teh ka guh pua un la, Pasian i kamciamna mun tua takah kei zong hong phum un ci-in ah upna lianpi a sih kuan ciangin ah vaikhak hi ci. Tua zah upna nei, ute naute, tuni-in ah hih Malaysia mate i om laitakin ah Pasian in ah eite kamciamna mun, tuna sawmna mun ah mate, eite a ding a hoih pen mun ah hong paipih pelmawh ding hi ci lametna nei-in ah tuni-in ah nungta un hong ci hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.